Selamat berjumpa dengan saya Rini Farmasi. Di sini kita akan bahas mengapa sih serangan asma, batuk, gatal-gatal itu lebih parah pada malam hari. Salah satu penyebabnya adalah dikeluarkannya zat-zat penyebab alergi atau yang disebut dengan histamin itu paling tinggi pada jam-jam 1 sampai jam 4. Kemudian akan menurun menjelang pagi, mulai jam 8 hingga siang. Akibat dikeluarkannya histamin ini maka menyebabkan batuk-batuk, gatal-gatal, bersin-bersin, dan serangan asma untuk yang memiliki asma. Itulah maka untuk mencegah atau mengurangi gejala alergi ini, sebaiknya obat-obat anti alergi atau yang disebut antihistamin dan kortikosteroid seperti dexamethasone, CTM itu ada yang diminum di malam hari, atau kalau dia 1 kali sehari sebaiknya diminum